Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Nagaland sorkar kathar NDPP wui Neiphiu Rio na thānda semkhavai ngarānhaira. Manipur sorkar post li in charge kapangkasang norm shokmihaira. Laikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Mayori Keishing ina pāmida lei, paobing maisa eina nganāngarumsa. Nagaland shong Neiphiu Rio na thānda sorkar semkhavai ngarānhaira. Achahon thang kupkahai Nagaland Assembly election li NDPP eina ally BJP na seats 33 li khayui samphangda majority ngasāhaira. NDPP na seats 40 li ngapailaga 25 li kā, BJP na seats 20 ngapailaga 12 li kakā samphanga. Neiphiu Rio na Nagaland CM ngapham eina achonthang resign sāda sorkar katharwui CM ngapham akhama Rio na khuiluishitra. Neiphiu Rio na Northern Angami 2 constituency wui eina nganingda Congress wui candidates Sayiveli Sachu li khayui samphanga. NDPP Chief Neiphiu Rio li Nagaland wui sāngmeikap kachi serving Chief Minister ngasāda ajawui hina consecutive term kaphangāya ngasāki kachina. Manipur sorkar otpam post kachipuili officials eligible makhalei tharan mang in charge basis eina appointment khami mayāra jihaira. Department of Personnel na tharkhami kashokli kahāng in charge appointments khamili uniformity leikhavai norms leihaira. RR athishurda officials eligible makhalei tharanla maningakha promotion eina chipuikhavai makhalei tharan in charge eina kapangsangpaira. Norms athishurda post chiwui vang officials eligible makhalei tharan feeder post wui eina senior most person li in charge basis eina mipaira kala chili extra remuneration maleimara la mipā chiwui substantial post li addition ngasāki kachina. Pay la lower post substantiality eina khuira da hānga. Tusharkhawui Luira Phanit mayon phokhaira. Angarān angayei chili Education Minister Th Basanta na masowo sāda vāzanga, kala Ukhrul MLA Ram Muivah na khayawo sāda vāzanga. Tangkhul Nganao Longwui President SA Ramnganing kala Ram Khongnaiwui Hangva Nganaobingla special guest sāda vāzanga. Th Basanta na kahāng reikasangwui pheikar khuikhavai matailāk eina tara shongfa kala katam kashina kathum hi leihaiakha reikasang mangā thaklāk eina vāra da hānga. Th Basanta na kahāng tusharkha hi kateo maningthu kida ajakumwui board exam va haophok haira kha rāda khalei zingkumliva matric board exam thākhavai exam center hili tāmikhavai sāmira kala Government High School la higher secondary on ngasak haora da hānga. Tusharkhawui awunga shinmi awungshi Saipainaona kahāng, ram hi Lambuiwui eina kilometer 4 zangda pānda khaleina, kala aruirui hi shimlak 622 leida lei, kala rārada khalei kumli 650 kashung ngasak khavai sāda lei. Ram reisang khavai ramwui khamataiya office sāpai khavai shim kapo memorandum misanghaira. Kazip chili Royal Gymnasium li train kasā World Physique Body Building wui silver medalist Solimla Jajo na zangda Royal Gym wui body building bingnala physique show la sāchitheiya. MLA Ram Muivah nala heithei mathāmei khavai wish sāhaira. Tangkhul ngaleili tara katangwui kachot maramla hāngda yaruiwui kakatom zangda hotnāmi kapai hotnāda leida Ram Muivah na hāngsanga. Sorkarna michang mikhai masāla mipok kachivali ngākmira kachi Chief Minister N Biren Singh na hāngluishit haira. Miyur jatyur kahak kateo makhaila sorkarna katom mira kachi N Biren Singh na Barkap Reiju Festival li hāngsanga. Phanit chi Kom tribe wui ngashan nitrei sāda Ichum Kairap Kom Village, Kangpokpi District li khani thangwui vang mayonda haokaphok kazipli Chief Minister na masowo sāda vāzanga. Sorkarna jatyur ngateiteidali ngaraichāda sakta khuikhami chitheida Sangai Ethnic Park li indigenous tribe 34 or phangāwui traditional huts semmihaida leida CM na hāngsanga. Prime Minister wui Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas li shurda kahak kateo saikora vang phākhavai ot sāda leida CM Biren na hānga. Minority tribes la communities bingwui minganin chāda leikhava Autonomous District Council wui government nominees la minority tribe wui eina sangra da CM na hānghaira. Minorities bingwui mangda budgetary allocation la leida leida Biren na hānga. Imphalli Hill Leaders Bhavan kasem chila kupki jihaira da hānga. North East pamli yangakha foreign tourist hi Manipurli chungmeikap ungzanga kaji hāngda tourist rāngaimeikhavai khanuithotbingna ichichāwui apam mathāmeikhavai sālu da Chief Minister na kasatsanga. Indian Boxing Council wui azingli H-Tech Pro Boxing S20 makhokmihaira. Ranyei chi Indigenous Park Ngarumphungli achahon tarik 4 thang rungmida IGP Dr. R.K. Muivah na masowo DIG Worngam Ningshen eina coach Greenstone na khayawo sāda vāzanga. Special invitee sāda R.K. Deepak, social worker, Preciojit, social worker, Functional President Ashang Kasar, President Indigenous Peoples Forum Manipur, Shangrei Jajo, Headman Ngarumphung, Chief Host Dr. Pramananda Thangjam, President H-Tech na sāmiya. Masowona khamatuili kaphung pamli infrastructure darkar kasā kala youth bing skilling kankhana maramli hāngsanga. Ashang Kasar, President IPF na khamatuili kaphung eina tampakli reikasang ngaraida khuirākhavai maramli hāngsangda rungmida khalei tournament kathā chi hill area li makhok khami china khareng ngasāya da hānga. Zingkum shirakha nganonrā kahai Indo-Naga-Myanmar conflict li third party na mik zangmikhavai Delhi li khalei Naganaobingna khangakao sāhaira. Naganaobingna mipok sāda self-determination kala sovereignty kapo zingkum 70 kaura kala Nagas eina Indian sorkarla Myanmar sorkarwui conflict atungli mi thingthing mirin shimānhaira. Thingnam thingthing displace sāda socio-economic development la marlāk eina sāzi kahaina da press chānpao shoka. Conflict chi hirankha rākahai kala chingri kahai resolution masamphang kharar hi yanglaga maram chili third party intervention zangmikhavai Delhi li kapam Naganaobingna kapo sāya. Michang mikhai makasā third party mediator na Indian sorkar eina Naga kathānabing negotiate sākhavai platform mida sustainable peace agreement khuirāra kaji shitsanga da press note chili hāngsanga. Delhi li khalei Naganaobingna ningkachāng chi chitheida achahon tarik 2 thang Naga Students Union Delhi na thānda Rashtrapati Bhavan ngalemli Kartavya Path li chingri kahai demonstration khuikāya. Indo-Naga conflict li yangsangmikhavai international longreibing United Nations, European Union kala United States, Germany, China, United Kingdom hikathā kashapa ngaleibingwui miksangkhavai khangakao sāhaira. Achā kachāng eina strike sāda khalei Manipur doctors bingwui tungli arrest warrant khuishokmida chān ngazek apong khuirāmiakha strike kasā ngasāmlapai jihaira. State sorkarna agitating doctors bingwui tungli arrest warrant thāsang kahai khuishokmihaiakha athumwui strike kasā ngasāmpaiya da Dr. Loli P. Mao na hānga. All Manipur Health Service Doctors Association, AMHSDA wui General Secretary Dr. Loli P. Mao na kahāng, association chiwui azingli kazang doctors bingna atam makakla ot kasā ngasāmda work strike kasā zimiksho tharāda chishat kahaira. Ithumna theipai doctor bingna kapo sorkarna makhamili strike kasā hiwui vang sorkar arishangli mangahāmila kachot hi matailāk eina kaphungpam kachamnaobingna phungdalei. Sorkarna chān ngazek khuirākhavai masāla strike kasā doctors bingwui tungli arrest warrant shokmihaoda police na tukhuikhavai phādalei kala chiwui vang athumna kayāng khareli phongser eina chān ngazek khavai mashokpaithura da Dr. Mao na hānga. Chithāhaokida association wui members bingna ngasankhavai masamphangpaithuwa jidalei. Achā kachāng February marun tarik 14 wui eina strike sārāda kakazānaobingli sāzida khalei hi khipākhana ringkaphā maningmana kaji hāngda maram chi chamna khuikhavai association china state sorkarli ngakaoluishita. Doctors bingna poda khalei demand chishat chiya, atam chāda promotion khami, risk allowance khami, retirement zingkum kaseisang khami, hikathā hi podalei. Doctors bingna poda khalei chi ngayiya kaji Health Minister khalattanala hāngshokhailaga khiwui vang tui ngateihaokhala da Dr. Mao na khangahān sai. Doctor bing china sorkarli khangarar maningmana kha mashun makasā yangkhaimi kahai chili khangararna da Dr. Mao na hāngsanga. Indian Railway na North East li Bharat Gaurav Train haophokkida leidalei. Train chi achiwui tarik 21 thang launch sārada leiya. India wui North Eastern States kuiki kaji North East Discovery Beyond Guwahati kaho train tour zatkhavai Bharat Gaurav Deluxe AC Tourist Train haophokki kajina. Train tour chi Delhi Safdarjung Railway Station wui eina haophoklaga Assam wui Guwahati, Sivasagar, Jorhat eina Kaziranga, Tripura wui eina Unakoti, Agartala eina Udaipur, Nagaland wui Dimapur eina Kohima, Meghalaya wui Shillong eina Cherrapunji vāzira da ngarān ngayei semhaidalei. Tour chi zimiksho 15 thangwui vangna. Tourist bing china hāngkahai North East States apambingwui khamataiya tourist spots bingwui vākhayang samphangra. Bharat Gaurav Tourist Train hi India sorkarwui Ek Bharat Shreshtha Bharat eina Dekho Apna Desh wui akai akha sāda sorkarna domestic tourism promote sākhavai kasāna. All India Gramin Dak Sevak, GDS Union Manipur Division wui Union subscription fee mamikashokwui vang ot kasānaobingna protest sāhaira. GDS Manipur Division wui mibingna achahon thang Imphal Head Post Office li protest vāsāchitheida athumwui union subscription fee release sāmikhavai, risk and hardship allowance khami haophokluishitkhavai kala anomalies level 1 eina 2, time related continuity allowance, TRCA li makachā leida khalei yangsangmikhavai pohaira. GDS Manipur Division President Wahengbam Ibohalbina kahāng Postal Service Manipur Director na khi maramkha maleila kachāng shini shikhawui union subscription release masāmithuwa. GDS employees wui tolop eina kachāng kachida lupā 30 union fund wui vang katat kakhuina. Kha aja rāshungda funds kazip kahai chi director na release masāmithuwa da Wahengbam Ibohalbina hānga. Athumwui risk and hardship allowance chila 2022 June wui eina director china ngasāmi kahaina da hānga. Ibohalbina kahāng allowance chi 2018 kum Disturbed Area Status Act wui azingla haophok khamina. GDS employees bingna darkar kasā stationery ot ranu, infrastructure ranu, postal department china mamilākthuda deposit opening forms la thermal paper kathā zangda darkar kasā otbing chi GDS employees khalattana lokhuiya da Ibohalna hānga. Protocol mashurla GDS employees 331li suspend sāhaida leida athumli reinstate sāmikhavaila pohaira. GDS employee bingwui demand bing chi matharsangmiakha agitation pangmei sāvāra jihaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Nagaland sorkar kathar NDPP wui Neiphiu Rio na thānda semkhavai ngarānhaira. Manipur sorkar post li in charge kapangkasang norm shokmihaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāsa.